jadi. Salida pasaba belo nang kailia kabung pasang osarugo dipandang endo denang kamasua amal kurang onan sarugo dipandang endo nang kamasua amal kurang. Alay-alay tabang kanay kok dirantiang patah tigo kok diduya banyak parangai mati walam walakan arako kok diduya banyak parangai mati walam walakan arako. Anak ustina na ali mati baparang di sabirula asamanya sapaningga nabi jalan agamo baru samanya sapaningga nabi jalan agamo baru. Turun 10 mati 1 tinggal 9 lawa pisah nyawa jo tubuh tangarang lipe dia tewadan lawa pisah nyawa jo tubuh tangarang lipe dia tewadan. Alayale tinggal 9 tak tembak 1 tinggal 8 tangan balipe ate badan baju lampu kayo kain kapan tangan balipe dia te badan baju batu kayo kain kapan. Anak ayam jadul 8 mati 1 tinggal 7 badang rambung kui jo kain kapan larang osong deka dalam kubur ada rambung kui jo kain kapan larang osong deka dalam kubur. Alayale tinggal 7 tapi jak 1 tinggal 6 tangan bagole dalam kubur pamanuang ladi nang kalam onang bagole di dalam kubur ya lela badan bakalam kalam. Anak ayam turunlah anak mati 1 tinggal 5 dalam kubur wakalam kalam nungkar jo nangkir datang batanyo dalam kubur dewa kalam kalam nungkar jo nangkir datang batanyo. Alayale tinggal 5 tapi jak 1 tinggal ampe mangko di kubur ila batanya aku karajo nalapa buwe malaikat datang batanya mangko di duya aku babuwe. Ala jale turunyo ampe mati 1 tinggal 3 tanyo indah ala kata jawe balambin lambin pala cuy tibo tanyo indah ala kata jawe balambin lambin pala cuy tibo. Walayale tinggal 3 dia
tawado asa narako minta babali kaduyananku indak tawado asa narako tak babali kaduyananku Anak ayam turunlah dua, mati satu tinggallah satu. Minta babaliaklah kado yako, kaki yang pendek badan babulu. Minta babaliaklah kado yako, kaki yang pendek badan babulu. Alayala tinggal satu, matilah satu habis adanya. Kaki ampe badan babulu, kambiang kawanan dianya. Kaki ampe badan babulu, kambiang kawanan di dongkaknya. Allah matilah kasadonyo, larang tutui nela pintu kandang. Merangkak-rangkaklah masuk rimbo, larang himbauan lainnya walang. Lama rangkak nela masuk rimbo, larang himbauan lainnya walang. Allah ditutupi pintu kandang, ayam digoreng orang lapau. Oi lemo dia dirimbo gadang, nyola lalo di dalam alau. Lemo dia dirimbo gadang, nyola lalo di dalam alau. Ayam digoreng orang lapau, tulang mendulang dalam para. Kaluainya dari ngalau, kalua tata orang tembak. Kok kalua oh dari ngalau, kalua tata orang tembak. Tulang minulang dalam para, orang buang ke dalam padi. Kola datang orang menembak, itu dah bisa do 3 kali. Kola datang orang menembak, itu dah bisa